Sininga mi ki ropen ke sodet Jacob Kruaphan APHLC atumpen ke rapon. Kahura Forest Rest House along kelang pangkrevi penajok ing Taiwan ason si manderlo. Karbi Longri Abirta ke langra pedara doana phan kardom pajireglo kardom non Karbi Longri Abirta ke than ponjia bang nili sami Josephine Tisopi non birtang ton penar juponik sene Dwarbagori constituency rong mirong phararong along kedamtang pai ni phaing ko re hinier ni sininga me ke klopen Jacob Kruaphan sininga me ke ropen ahiring tangrak pen sereng husonanglo. Kesodera bang phophan se ke chelang je phan prek jama birta pache thangalong ke rap ka cho hang lapen ke tuning ripon lo. Dwarbagori constituency APHLC mai Phumondor Singh Inti labang so ka chining ria birta theklong si Dwarbagori constituency APHLC klambang phatuma phan kapin khara tengsi pai ni phaing ko resir kebarni Dwarbagori APHLC sai hem chunbang janaram terang Bidisar Robinson Singnar kitkang adong polling kong chunbang Singh Teron lapen ke Dwarbagori constituency APHLC klambang phatumpen ke sodet Jacob Kruaphan tangka han jangthu lapen ke kapre ki chosonamung ke rappa jerdam APHLC rachari atumpen nilitumarong anangka humrisi kisungi phobang phophan ke rap kapa jirpon thega pot ronga sarpen APHLC rachari atumaphan ka churopa jirpon tonele akaprek kipudoni kithanan yalam kablo setame nele gamra hoipen isi akero kipigang tongal helo HPRC po songatom dangneli rong mirong pharong arong long nang ke homri nang hompa po se nele joro party la athema kapreka party asong potunge alang tum theklong thailo serme alang tum nang homri rang non ma mo phi bang thaim ne tame non la nang le tum la PRC asong tum si fast pinning we arning stam por nang homri lo aban ni tum nele hoist tame ning stam se lo pen ningang sam pen nele alang tum han deng lo na hela se alang tum akimang akam along nele gamro hoist tame nele cherap cheto don po laben ke la don me kar phanta nele lak son si nele chithan pon po nang me chithan ni men bang jitan rong phar nele romi rong phar agamra la Dwarbagori APHLC mai Phumondor Singh Inti pen kapin khatpon kisungi phodara bang phophan ke rap kapa jerdam nang ji potengsi kisungi pho hem an humri damsi ke rap jerdam lopisi APHLC ke rap kapa jeratum pen pachini ponthu han boka pen Robinson Killing Karbi Longri Abirta surulo nangle media hin pen angka ju pen ponitum PCRC mate all party his leader songja tum lo ni tum da ke kang dong aps president lon lige na penji la lang le bangke terang so la bangke CC long secretary lo ni tum ke bangke ni tum Dwarbagori president ake hai Mondor Singh ti ahin pen ni tum hukum longsi alang litum kisung ahem humbidam ra nang tum ison sonya lam chetham dam la pen kerap nang ji do an pen tame nang tum ogja kong do an pen nang khi da do an pen tum serap ning ga kenang so upen posini tum labang solam the pen posini tum wang si ni tum wan lo pen ong ida sitame ni tum sang han peru the pen biskut sabun inti yang chu an ni tum dor tu pe kalisita minang ni tum pilo la pen wan pilo pen alang ni tum disike don se kep an alang tum hem rit mangken na hok dulo tami tum hala an mangni tum alang ni tum abang pum mangke rudia sila alang di nut aphan bang la Jacob Kro alang li phan hem sini tum nang homi sol ale alang li phan mangke jo khompe na pen ni thom an alang li anchun e thun e tami alang li tum along akirape alang li just mane Christian leadership tum kitandong deputy church tumpen alang di phan rab lo na pen adun thu political leader tumke padu asong tani bang be pinla tame pini ni tum APHLC asong bani tum ke bang ke iching silo la sini tum la alang li chot alang tum chola bugali kidu kisung ke karbia khai along bang ke karbia khai tum chi ching hon pang nang ji
นี่ตุมจีการเบียงลงอารัดพันธุ์ตุมจุนิริล้อการเบียงแค่กิสุงเกลาพาร์ตี้ลาเก BJP ลาเก SDC ลาเกคอนเกรสลาเป็นลาเก APSRC พอลามาเวเป็นการเบียงแค่กิสุงนี่ลิบนี่หังอัตโตกันนูกิสุงการเบียงแค่กิสุงเกตุมการบิสรับนั่งยี่ปูเป็นสินี่ตุมอินิ่งเล็บเป็ดเป็นสินี่ตุมแบงละเดี๋ยวจริงฮอนนี่ตุมAPSRC เลมบังปูตุมเป็นนี่ตุมจีปูตุมเป็นตุมแบงสิsecretary president pen tum api assistant pen tamin tum chetong se pini jak na pale lo tangte nali tung kuson yom si la langli phan la puson sininga me ki ru pu kachini igla ni tum labang so sininga me ki ru pu kachini bang ke ni tum dam ke dam de la pen ni tum news long sini tum ta ani sia phini tum thek long lo la pen lang long lo la so pen kang jin so la pen labang so Lakhain ko the truck Dwar Bagori MEC constituency ka parlo Kahora Forest Rest House ke damtang 1994 Phaikuni ni Phaikre trucker ni Abarim CEM Dr. Jayanta Rongperi ding pensi ing puponlo Bonta non ke kelang pangkre jo ing thaidang ason si manderlo Kahora mate kajiranga ke nongnam ka chathang klongadim aning kan wangta ang tan pen ke bangatum dupik lapen ke labangso Forest Rest House along ke sang jia phanta wanglo bonta mi lang ka videra jok sanga banga vede titi lasi KAAC kachari atuma phan lapen ke Dwar Bagori local MEC KAAC education EM Richard Tokbi alang litum labangso Kahora Forest Rest House puthot kasalokra kapangjang ponthuji phan pherang ke thengno pen chuning ripon mi abi kan lang abi Inke alhi malhi bang ko ni lang abi ko ibita ni duk lah kan alhi malhi kan suka do asona ke siksa dulu ente nonang litum ke do bom ke kopilo ka che thor bom ke non ni tum ke do bom ke minna chinam si la solar chu thor bom lo kan inke la to bisar bang ne sipina ningkan bang lo ke kusong si ibu chun do ko ma si ukil dam lo la isep sa la solar nang ludon do la sila alang ke tholo la kanda pal ho ta dulu la solar ami chalo hedi la solar ami cholo bo aluhi maluhi ahura daglin dak sang ko boni tulo tang pe la ke alang di tum minna chikidu bo ken der che ban ko la si ban ka siksak lo hedi an ke siksak do la da Ningkan an bak pleng ikpo ini mi langka bi kenceng lo ni lang ka bi ningkan ingko rapo la puson an bagdo ko Halloween pen ke bang tum sitame bang ke bang ko sitame line la pen lang ka bi pen jok wa do de dat pen ti bang sitamido kila dag bang ko itu ye hang ko do ji paning hang ko sitaminang lang ko dito sang ta puson na mga habi ko chik ba ko sidang wi kilo Te na tam la jing nu jing chi pen cheng lok ki jun na pen ke cham pen cheng lok to na lang lo na tum sok ik bom ke to sok ik bom la kohora pi lang roy lang roi lang si lang si sok si jun kicang kang kitandang jing si ka do ka visitanit ditun la la arlo nilitum thek dam long la bet pin ni sita palong pin ni sita hormu chok la ble la bangsu nakile ipo lambang ke dang nang litum phanang paklang ma julong de bo julong le ke di julong de la dak supha pin ni sita misian na velang ke di julong de la beta be pin we non isi kapachini da bang ke min bang ke lang pen line na bang prabjin pen ang pisan te piala ke di nang dila ante non nilitum local MEC Richard Tokbi la pen education non iam lo alang liphan kopilo ka choni rip kithan kangtung ke maso alam puthak to ma chuning ridon ji ke kithan tang tung ke la hen lo non ma kinang sot ne ke lam ni langa bile la si ni lang lo son te pisi chuning ridon lo charo la nang Pinie Abirta ke pon se kang ton poniglo dume thak me kardom